Lơ̆m kơkuh kơ abih bang met wa khŏm duôn dơi mơ̆n ƀôn sang, hiam drơi jan suaih pral, abih bang met wa khŏm duôn ƀơi čar tač rơngiao, tơdah ƀơi čar Mi, čar Prang, čar Kơnada, lu čar kơ mơkŏn. Laih anŭn bơni kơ met wa ayŏng adơi, dơi mơ̆n ƀôn sang plơi pla ta, lŏn Dap Kơngư. Đơđa Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt, hiam drơi jan suaih pral dŏ amăng sang krư̆ mơnă, čang kơ Ơi Adai wai lăng, mơgang djru, wơ̆t kơ met wa ayŏng adơi dŏ ƀơi čar Thái lu mơ̆n tơlơi tlih tlan, tơlơi rơngot hning. Đơđa tơlơi kơƀah, tơlơi ƀơ̆ng huă, dua tlâo tơlơi kơƀah prăk mă pơk sang anŏ. Yua kơ dŏ amăng tơlơi tơnap mơñai, ƀu hmâo prăk sang, wơ̆t tơlơi lu yơh đa. Đa đa, dŏ wĭt hĭ, čang kơ Ơi Adai dŏ hơbĭt mơgang, hiam drơi jan suaih pral. Brơi kơ abih bang đa met wa khŏm duôn ta dưi đa đuaĭ tlaih čar anai čar adih laih. Ta đăm mĭn wĭt ôh. Tơlơi ƀôn lan adih, jing tơlơi Yuan anai ñu ƀu lui kơ ta ôh, Yuan klin. Yuan anai plah mă lŏn ala čăm biêng krư̆ kơđăl met wa khŏm duôn dơi mơ̆n ƀôn sang ană plơi pla ta. Anŭn tơlơi mơthưr đĭ kơ mơ̆ng čar ala Thái Lan anai čang kơ djŏp rĭm hrơi rĭm mông. Đa lu lu yơh lĕ, ƀuh čăm mơi, đa lu lu yơh lĕ, ƀu čang hmư̆ ôh. Tơdah ƀing ƀu čang, đơđa ƀing ngă bruă kơnuk kơna Yuan ñu ƀu čang hmư̆ ai kơ ñu. Mơi bruă mơi, mơi kơ ngă yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Bruă mơi yua kơ mơi ƀuh, yua kơ mơi thâo Yuan klin čăm biêng krư̆ kơđăl. Đơđa anŭn ƀing ayŏng adơi met wa ñu dŏ pơđăm čư̆ pơđăm an, ñu đuaĭ wĭt. Tơlơi anŭn bruă ñu anŭn, ƀu djơ̆ bruă ƀing ayŏng adơi mơ̆n čut mơsur, ƀu djơ̆ ayŏng adơi ƀu hmâo mơtah ai ôh. Tơ mơi dŏ mơ̆ng anai anŭn lu đa arăng djik, đa arăng ƀuah, arăng jam, đa lĕ mơi lừa dối Yuan lĕ kơ mơi. Lĕ kéo rối ñu lĕ, anŭn Yuan kơ lĕ anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Tơ hmâo pô hlơi anŏ lôi kéo ôh, hmâo pô hlơi phá rối ôh. Yuan yơh phá rối ta ayŏng adơi ƀôn sang ah. Yuan yơh kơtư̆ juă ta ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan yơh čăm biêng krư̆ kơđăl ta. Tơdah lĕ ñu mơi mơnuih ñu lĕ anai Yuan, ñu lĕ kơ mơi. Ñu lĕ chia rẽ đoàn kết, phá rối an ninh, ñu lĕ chống nhà nước. Tơdah lĕ ƀing ih ƀuh anŭn mơi chống nhà nước lĕ, anŭn mơi phá lĕ. Ih ƀuh yơh, mơi phá, mơi chống nhà nước, mơi krư̆ Yuan sa čô hă. Mơi krư̆ mơ̆. Anŏ mơi pơdjai mơ̆ Yuan sa čô hă. Tơ hmâo ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi mă mơ̆ lŏn ƀơi Hà Nội ñu ƀơi Sài Gòn ñu hă. Tơ hmâo ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan trŭn lŏn ala ta ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu pơtơhual ta, ñu pơwar ta ayŏng adơi ƀôn sang. Lĕ ƀai anŭn kơ čang kơ ƀôn sang ta lu ai, čang kơ ƀôn sang ta hmư̆ čang đuaĭ tui ñu. Anŭn ñu kŏ mơjing kơ ta ƀơi anŭn lĕ. Tơ hmâo ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu nao pơrai lŏn ala ta, pơrai kơyâo pơtâo ta, pơrai čư̆ siăng ta, pơrai anăk mơnuih ta. Pơrai anăk tơm dra ta, pơrai anăk plơi pla ƀôn sang ta, hlô mơnơ̆ng ta, kơyâo pơtâo ta. Anŭn ñu trŭn nao ƀơi anŭn lĕ ñu nao lĕ. Anŭn ñu ngă lĕ. Ñu trŭn nao ƀơi anŭn ñu ngă pơmơak hăng ƀing ih. Pơmơak hăng ană plơi pla ƀôn sang ta. Anŭn ñu lĕ. Ñu lĕ, ñu lĕ, ñu nao đầu tư ñu lĕ. Ĕp lĕ ñu lĕ ƀu tơ hmâo ôh. Mơ̆ng blung lĕ ta ñu dŏ tơm ta lĕ, eo amĭ, eo ama, eo ayŏng, eo adơi, ngă mơak hăng ƀing ta. Lĕ ñu trŭn anai ngă lĕ. Ih mơ̆n prăk ñu, tơdah ih anŭn ñu brơi, tơ brơi kơsăk thơ, dua kơsăk thơ. Ĕp lĕ ñu tĭng trŭn. 1 năm, 2 năm ñu ƀu čang ngă kơ ih ayŏng adơi ƀôn sang. Truh 2 năm, 3, 4 năm dơ̆ng. Anŭn ñu ngă lĕ. Ih ƀuh ih mơ̆ng ih huĭ tlaih đa ih ngă măt mô thơ ngă anŭn anŭn. Anŭn ñu thâo trŭn yơh, anŭn ñu thâo trŭn, ƀu đaŏ hơ̆k kơsăk ih mă jing tĭng tlâo kơsăk. Brơi hĭ anŭn. Prăk mơ̆ ñu 1 triệu thành 3, 4 triệu. Ñu 3, 4 triệu đĭ ƀơi anăp anŭn ñu lĕ thành 10 triệu, 20 triệu ih ƀuh ñu ngă kơ ih. Mơ̆ng tơnap anai yơh, ñu ih ƀu thâo mơ̆ mă anŭn, anŭn ñu mă lŏn yơh. Mă hma yơh. Ih ƀuh yơh, Yuan klin anai ngă anŭn. Mă lŏn vườn ih, Yuan anai, ƀai Yuan anai anŭn. Trŭn ƀai bruă Yuan anŭn. Pơ ñu dŏ ƀơi ta ƀơi lŏn ala dih anai ngă lĕ, mơ̆ng blung ñu trŭn anai lĕ. Sa čô Yuan ñu mơ̆ trŭn ƀơi lŏn ala. Ƀu đaŏ lĕ anŭn dơ̆ng anai ngă. Ñu trŭn anai lĕ anŭn ƀu lĕ ta thâo khăp thâo čang anai ngă. Ñu tuh anai lĕ Yuan anai yơh. Tlâo čô, pă čô, rơma čô, ƀuh, ƀu mơtam anai ngă. Ñu lĕ mơak Jrai dŏ ƀơi anai. Hreh wĕ, hreh wĕ, mơtam ñu lĕ. Dŏ anai mơnơ̆ng ta ngă mjing amĭ, mjing ama, ngă ayŏng adơi mơtam yơh. Lĕ anŭn hĭ anai ngă. Tuh anai Yuan ñu ƀuh mơnơ̆ng anai ngă. Mă abih lŏn ala ta lŏn hmai djuh ta. Lĕ anŭn anai ngă ñu huĭ mơ̆ng ih, ƀu huĭ mơ̆ng ta. Anai ñu ƀu huĭ. Tuh anai ñu ngă tao anăm tai anŭn ngă kiểm lâm anai. Ih ƀuh tao kiểm lâm anai ngă. Ñu lĕ lŏn nhà nước ñu lĕ. Hơbĭn Bác Hồ dơr lŏn mơnơ̆ng. Hơbĭn Bác Hồ anăm jing anŏ hlô mơnơ̆ng mơnơ̆ng. Hơbĭn Bác Hồ mjing kơyâo pơtâo mơnơ̆ng. Tơ hmâo ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan plư, Yuan plač, Yuan nao pơla prai. Ih ƀuh yơh. Ta mơnuih pô lŏn ala ta dŏ tơnăn sui laih. Anai ñu ngă ñu trŭn nao. Ñu puh anăk plơi pla ñu mơ̆n, mă hĭ keo ih, mă hĭ hlô mơnơ̆ng ih. Pơ anăk plơi pla ƀôn sang tơ ngă lĕ. Đưm đă ră hlâo tơ ih ngă pơ̆k sang lĕ, ih koh kram, koh lĕ, koh jut. Ih ngă tơnuañ, ngă lum ta yơh. Pơ̆k sang ih koh anai ñao, ih ngă čơkal ih. Ngă yŏng ih, ih koh anai driêng tơdlông dih, koh mơpoh mă tơlôt tơlôt anai ih ngă mă. Tơ Yuan rai Yuan anai ngă, ñu nao. Ñu tuh anai Yuan ñu lĕ, tao anai lao hŏt, tao anai sưng gô, ñu lĕ sưng gô ta lĕ mă sang wă keo anŭn. Sang anŭn, ñu ngă lao hŏt anŭn lĕ, ñu ngă čuh keo ih, čuh abih, prai abih. Pơ anăk tơm dra ih, ñu anai sĭ čar anai, sĭ čar adih. Anai ayŏng adơi met wa ih đa lĕ ngă. Brơi anai ƀơi Sài Gòn, brơi anai ƀơi Đà Nẵng, brơi anai ƀơi anŏ ƀơi Huế adih, brơi anai ƀơi Đồng Nai, Bình Phước adih. Ih ƀuh yơh. Ƀơi lŏn ala ta anai ngă, tuh anai Yuan anai yơh. Anăk Jrai ƀe ta dŏ ƀơi lŏn ala anai ngă, lĕ či ngă pơ̆k sang đang hma lĕ, ñu či găn mă hĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu či găn mă anai ngă, phak prăk. Dih ñu mă mơ̆, keo ñu thu mơ̆. Ih ƀuh yơh tơ, lĕ ƀôn pan anai ngă lĕ. Phă ih pô mơtâo kơ. Phă pô mơtâo tơnăn, Đức Long, Hoàng Thạch, anai phă mơtâo tơnăn. Ih ƀuh yơh. Phă mơtâo tơnăn anai ngă Yuan đĭ čơ xe tải dih ñu čơ. Čơ pô mơtâo. Tơma ñu mă mơ̆ Yuan hă, ƀu hmâo ôh, ñu kiăng brơi kơ Yuan ñu. Ih ƀôn pan kơ čơ mă anŏ keo ngă sang lĕ, thu biăn tơ ih puh anŭn. Ih lŏng, ih lŏng tui ñu kuet. Biăn tơ anŭn lĕ mŭt ƀơi vườn đào anai ngă lĕ. Brơi kơ biăn prăk 20 triệu. Lĕ anŭn keo mă mơ̆, pơit mơsal dih, ih ƀuh yơh. Kơ Yuan ñu mă lĕ. Ñu anai prai anăk ƀôn sang ta, ñu prai anăk plơi pla ta. Ih ƀuh ñu puh anŭn mơ̆n. Ñu lĕ iâu amĭ iâu ama ñu lĕ mơ̆ng hlâo ayŏng adơi ƀôn sang. Pơ tơ anai tơ anai ñu ngă lĕ. Ñu mơ̆m iâu amĭ iâu ama lĕ. Ñu anai pơjuă tuh anai yơh, Yuan anai yơh. Anai lĕ gah anŏ ƀôn Tơjŭ anŭn lĕ anh hùng anŭn. Ih ƀuh yơh, ƀôn yua kơ ƀôn Tơjŭ anai kơ brơi Yuan anai dŏ ƀơi lŏn ala ƀơi anŭn anŭn. Tơma ƀing vùng căn cứ anŭn, anai dŏ ƀơi anŭn anŭn. Yuan tơma anai dŏ ôh ƀơi anŭn. Lĕ kơnơ̆ng kơ anăk Jrai ƀe ta. Kơnơ̆ng kơ anăk Đêga ta. Tơ Yuan trŭn anai kah. Anai ngă rai abih yơh lŏn ala. Rai abih yơh keo mơtâo. Yuan lĕ brơi anh hùng. Ih ƀuh yơh gah Đất Bằng, xã Đất Bằng tơ ăt mơsĕ mơ̆. Yua lĕ pơanăn anh hùng mơ̆ lĕ mă krư̆ hĭ anŏ pô kơ đuaĭ wĭt anŭn lĕ. Hơtui lĕ lăm lĕ. Lĕ wĭt lĕ brơi hma, brơi dih, brơi sang. Lĕ brơi, lĕ ngă anh hùng mơ̆ brơi sang, brơi lŏn. Tơm anai lĕ mă krư̆. Lĕ brơi anăk plơi pla mơ̆ng Thái Lan anai wĭt lĕ brơi lŏn, brơi dih đĭ, brơi anŏ hma ngă. Tui lĕ ƀu, lĕ brơi wĭt lĕ. Mă krư̆ čơ kơ ƀuh kơ, ih ƀuh yơh Yuan plư yơh. Đăm mơ̆ ôh Yuan, Yuan anŭn lĕ anai arăng lĕ lĕ, đừng nghe những gì cộng sản nói, hãy nhìn kỹ cộng sản làm. Cộng sản nói một đằng làm một nẻo. Ih ƀuh yơh. Anai anăk Jrai ƀe ta ƀu thâo hluh ôh, anăk Jrai ƀe ta. Đa đuaĭ lĕ đa, tlaih lĕ đa. Mơ̆ hĭ tơdui tơ mơ̆, tơdui lĕ anŭn, tơdit tơdui, tơma kơ mă, tơbiă kơ lui. Ta dŏ tơma wĕ, kơ tơma mă ta tê. Ta mơ̆ hĭ mơtam yơh, lĕ Yuan ak yơh, lĕ plư wĭt tơma mă krư̆ ôh. Anŏ, ih tê ƀơi plư, ƀôn ñu dŏ gah xã Đất Bằng tih, kâo thâo ih tê ayŏng adơi ƀôn sang. Tơ hrơi lĕ ñu čang nao, anăk Jrai ƀe. Ih đĭ, ih tê. Kâo thâo abih ƀing anăk Jrai ƀe ta. Plư anŭn ngă. Lĕ brơi wĭt lĕ, hmâo mă krư̆ ôh, ñu lĕ. Ñu plư ƀing gơ̆, ƀing lĕp ñĕp kơ anŭn lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing gơ̆ ƀu thâo krăl hmâo tơlơi truh anŭn gơ̆ plư mă, gơ̆ mơ̆. Plư hlơi plư kâo, kâo kơ ƀuh abih yơh ayŏng adơi ƀôn sang ah. Thâo abih yơh, đơ ƀơi anŏ công an ƀơi huyện Krông Pa anŭn, anăk ƀing Jrai, ƀing ngă ƀơi xã, ngă ƀơi huyện. Kâo thâo ƀu abih yơh, wơ̆t Yuan, wơ̆t Jrai. Kâo thâo abih yơh. Lĕ čang nao thun ƀai hrơi pă. Mông anai lĕ kơ ngă yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Anăk Jrai ƀe ta tơm tơlơi mơ̆ kơ ƀuh, tơm tơlơi mơ̆ mơthơr brơi weh mơ̆ng lŏn, mơ̆ng Yuan anŭn. Kơ nao mơ̆, kơ mŭt mơ̆, kơ dŏ ngă mơ̆. Ngă yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi ƀu hmâo lĕ mông anai lĕ mơi lĕ brơi ƀing ih đuaĭ weh lĕ mông anai ih ƀu đuaĭ weh ôh, ih khŏm ngă mơ̆ kơ ƀôn sang, ih nao krao sŭ đa. Ih nao krĕ ƀôn sang nao ƀơi hmam dê đa. Ƀôn sang kơ nao čuă anŏ ayŏng adơi ƀơi ai ruă anŭn, nao klĕ mơ̆, nao tĭng jep kơ. Ƀing ih trĕt thơ anŭn, ƀing ƀơi xã anŭn. Ih Tương lĕ anŭn, ih Tương lĕ ngă chủ tịch ƀơi xã Čư̆ Kăm hĭ anai dơ̆ng. Lĕ teo anŭn Yuan čơđai čơđai anai ngă chủ tịch. Pơ ƀing anŭn Jrai ƀe ta mơ̆ng đưm hlâo dŏ ƀơi anŭn sui laih. Đơ yua ƀing mă tem hĭ anŭn. Yua ƀing anŏ ih Phan hĭ anŭn, kiăng mơ̆ng lĕ. Pơ hui ngă hui heo yơh, hui dŏ hĭ ƀơi ƀôn yơh. Hui dŏ tơ hui ƀôn anai ngă lĕ. Krê ƀôn sang. Ih ƀu ngă yơh kơ lĕ kơ. Yơh hlŏng kuet anŭn dih lĕ dŏ mơ̆ bruă, nao pơ să dih, nao krao ƀôn sang pơ anăp dih. Lĕ ƀing gơ̆ hơi lĕ. Brơi dưi dŏ pơ sang. Ih ƀuh yơh, lĕ brơi gơ̆ lĕ ngă phó chủ tịch lĕ. Ih ƀuh yơh Yuan pơm plač, Yuan pơm dar ƀơi ƀing, anai ngă lĕ. Ngă anŭn kơ ñu čang ƀơ̆ng, čang hrip. Anăk Jrai ƀe ta dŏ hiư̆m tlôn. Anai yơh Jrem gơ̆ thâo lĕ mơ̆, ngă công an mơ̆ Jrem gơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Ih Jrem gah tring mơ̆ anŭn, Krông Pa. Anai gơ̆ lĕ, gơ̆ bưp tơ kâo gơ̆ lĕ, anai gơ̆ lĕ, ƀah ngă công an tleh yơh ih. Anai kâo či lui mơ̆ công an anai. Anŭn yơh. Ƀuh. Gơ̆ či lui yơh, gơ̆ brơi sa Yuan ñu hơi anŏ tơlơi djŏ. Jrai ta gơ̆ lĕ tĕ đuaĭ hĭ ƀiă ƀing. Anai ih Thương tơ yơh. Ih Thương anai ngă pơm sôr, pơm čôt, pơm čao yơh. Pơm brơi pơ ih Thương hyu lưa, hyu lưa đao yơh. Hyu lưa đao anai ngă. Mơ̆n mah plon ih Wan anŭn. Jing hĭ hrup mơtam yơh, dŏ met mơ̆n anai gơ̆. Anai ƀuh arăng Yuan pơm plač, pơm plat, pơm pat hĭ ƀiă ƀing. Pơră pơprat hĭ yơh angin pơphut anai ayŏng adơi ƀôn sang ah. Yăm dŏ mơ̆ Yuan dŏng lĕ anŭn. Tơlơi anai kơ ƀuh, tleh tlan hling hlang yơh. Anăk Jrai ƀe ta ngă công an ăt msĕ mơ̆. Ngă kiểm lâm ăt msĕ mơ̆. Ngă bruă ƀă să ăt msĕ mơ̆. Tơ mơ̆ ƀôn sang mơ̆ anŏ kơnang mơ̆ anŏ mơjang. Yuan nao pơrai lĕ ană plơi pla, Yuan nao pơrai lĕ ană ƀôn sang. Ƀu thâo gum gôp, ƀu thâo djru, ƀu thâo mơgang brơi. Công an să mă, să mă mang hĭ yơh, đơ sĭt mơ̆ să anŭn. Pơmang kơ ñu yơh lĕ nao lơkâo wĭt anŭn. Lĕ dơ̆ng ñu dơ̆ng yơh lĕ soh. Hơtơi ƀôn sang mơ̆n ŏm jang. Yơh gah tring mơ̆n anŭn. Yơh mă tem anŭn lĕ bruă prŏng ƀe lĕ ngă anŭn, ƀă să anŭn. Ƀôn sang nao lơkâo anai ngă. Mơ̆ hĭ ƀing ih hlŏng ih kuet anŭn, mrâo anai tơđet mrâo anai anŭn. Huĭ kơ Yuan anŭn mơ̆. Tui ƀuh mơ̆ anŏ kơnang ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anai mơ̆ gơ̆m thơ rơneo. Ƀing ih lĕ čang ƀuăn čang mă, mơi mơ̆ anai, mơi ƀu huĭ ôh. Bruă mơ̆ mơi kơ ngă mơ̆. Mơi ƀu huĭ ôh, bruă anŭn bruă hơi, bruă mơi ngă bruă mơi. Mơi ƀuh, mơi mơdah đĭ, mơi ƀuh, mơi mơthơr đĭ, mơthơr yua kơ Yuan. Lĕ ƀu mơ̆ Yuan mơi mơthâo mơthơr. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo ƀu mơi thâo mơthơr, thâo mơdah đĭ, thâo mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Dua tlâo mơi đuaĭ ƀă Thái ƀă Kampuchia. Mơ̆ng đưm đă thâo mơi thâo mơi đuaĭ anai. Dua tơ mơi Yuan klin anai mơi ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn mơi mơi thâo đuaĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Anai ƀôn sang đa lĕ anŭn pơhmâo đing kơ Yuan anŭn. Ƀing ih ƀu thâo anŭn, ih kơ đuaĭ tui Yuan yơh. Ƀing đaŏ ăt msĕ mơ̆. Ƀing đaŏ hlơi đuaĭ tui mơ̆ Yuan, ai kơ nao yơh. Mơi mơ̆ kông khĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Bruă mơi mơi ngă. Mơi kơ ƀuh lơkâo. Ƀing gơi kơhnâo kơhnăk, ƀing tông tao phat kơđi, ƀing tuôn ơi yă. Ƀing anŭn mơi kơ ƀuh, mơi lơkâo. Mơ̆ng anai kâo kơkuh bơni kơ abih bang met wa khua mơduôn tơ mơ̆ ƀôn sang. Hiam drơi jan suaih pral mơ̆ mông. Mơi mơdah đĭ dơ̆ng. Tơlơi anŭn mơi lĕ ƀu djơ̆ ƀing ih ƀing luôn tơ yŭ anŭn. Kơkuh bơni lu.